Проект Новая Осетия, зӕгъгӕ, ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц Цӕгат Ирыстоны. Йӕ фӕлгӕты сарӕзтой сӕрмагонд арӕзтадон къордтӕ, архайынц дзы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ӕххуыс кӕнынц нӕ республикӕйы ахсджиаг социалон объекттӕ рацаразынӕн. Къорды архайджыты хсӕн Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕ. Ныртӕккӕ фӕллой кӕнынц ӕстӕсӕм микрорайоны цы ног скъола аразынц, уым. Куыд цӕуынц куыстытӕ, уый тыххӕй радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Джыккайты Шамилы номыл уынджы цы скъола ис, уый ахсджиаг социалон объектыл нымад у. Уый ӕмбарынц арӕзтадон къордты дӕр, се хсӕн Абайты Зауыр дӕр. Ахуырӕй куыддӕр ссӕрибар вӕййы, афтӕ йӕ фӕндаг ракӕны ардӕм. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй зонындзинӕдтӕ исын хорз хъуыддаг у, фӕлӕ сӕ куысты пайда кӕнын та уымӕй хуыздӕр. Ахӕм фадат та йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнцон ссарын нӕу. Мӕн сцымыдис кодта ам бафӕлварын мӕхи. Мӕнмӕ гӕсгӕ алыгъуызон арӕзтады кусын студенттӕн пайда у, уӕлдайдӕр дӕсныйад бӕрзонддӕр кӕнынӕн. Цӕмӕй фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад арӕзтадон куыстыты ӕвдисой, уый фарс хӕцы нӕ республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрад. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ йӕ цӕст дары профилон министрады разамонӕг йӕхӕдӕг. Цы фены, уыимӕ разыйӕ баззайы. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм куыст парахат кӕнын хъӕуы. Ууыл фидӕны бацархайдзыстӕм. Фӕсивӕд бынаты куы куса, йӕ зонындзинӕдтӕ практикӕ кӕй хонынц, уым куы вдиса, уӕд рӕхджы йӕ дӕсныйады бӕрзӕндтӕм схиздзӕн. Ахӕм сӕрмагонд куыст цӕуы республикон программӕйы фӕлгӕты Наша Осетия, зӕгъгӕ. Арӕзтадон къорды архайджытӕ ма ӕххуыс кодтой планетарий цалцӕг кӕнынмӕ. Уый рацарӕзт дӕр нӕ республикӕйӕн уӕлдай ахсджиаг у. Ӕххӕстӕй цӕмӕй ацы ӕрыгон адӕмы уыцы арӕзтадмӕ бавналой, уый тыххӕй сын нырма фӕлтӕрддзинад нӕ фаг кӕны. Арӕзтадон къордтӕ Цӕгат Ирыстоны фӕзындысты 10 азы размӕ. Ахуыр сӕ кӕнынц Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты. Студенттӕ канд нӕ республикӕйы ахӕм куыст нӕ кӕнынц. Арӕзтадон куыстытӕ ма балц кӕнынц Уӕрӕсейы ӕндӕр регионтӕм, зӕгъӕм, Норильскмӕ. Фидӕны та ноджы уӕрӕхдӕр фадӕттӕ ис. 2020 азмӕ план кӕнӕм, цӕмӕй нӕ республикӕйы цы арӕзтадон къордтӕ ис, уыдон фылдӕр кӕной уӕлдай ӕргом, здахдзыстӕм, цӕмӕй ӕрмӕст ам нӕ, фӕлӕ ӕндӕр горӕтты дӕр кусой. Ныртӕккӕ ног скъола кӕм аразынц, уым фыдӕбон кӕнынц дӕс студенты. Сӕрдыгон улӕфӕн рӕстӕг сӕ нымӕц фылдӕр уыд. Архайдтой дзы хӕххон-металлургон техникумы студенттӕ дӕр. Фӕлӕ ныр ахуырадон аз райдыдта ӕмӕ кусынмӕ стӕмтӕ баззадысты. Уазиты Зӕлинӕ, Гогаты Марат, Гӕтӕгты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.